Aujourd'hui dans la bande-son, un chef-d'œuvre, Vampiros Lesbos de Jess Franco. Le réalisateur espagnol Jess Franco revisite le mythe de Bram Stoker à sa façon, offrant ainsi aux vampires de ne pas se limiter à ne sucer que du sang. Réalisateur, scénariste, acteur, producteur, compositeur, monteur et ultra prolifique, Jess Franco, véritable pilier du cinéma de genre, n'a cessé de tourner durant 60 ans. Outre Vampiros Lesbos, dont il est question, on lui doit également, par exemple, l'horrible Dr Orloff, sorti en 62, ou encore le sadique Baron von Klaus, sorti la même année, les maîtresses du Dr Jekyll en 64, le diabolique Dr Z en 65, Justine ou les infortunes de la vertu tirées du Marquis de Sade en 68, ou encore les démons en 72. Son impressionnante filmographie est une invitation à partir à la découverte d'un cinéma aux saveurs de l'épouvante et de l'érotisme, entre autres plaisirs. Vampiros Lesbos s'ouvre ainsi dans un cabaret sur le spectacle d'une jeune fille en bikini portant une écharpe rouge vif qui va se lancer dans un corps à corps sensuel. Le rouge deviendra dès lors le fil rouge, et ça tombe plutôt bien, pour ce film sorti en 71 avec Eva Stromberg et Soledad Miranda. C'est alors que les appels d'une voix de l'au-delà commencent. Linda, Linda. La musique accompagne les rêves érotiques de Linda, qui décide de s'en confier à son psy. Encore émue par le spectacle qu'elle a vu dans ce cabaret, en compagnie de son petit ami, Omar, à la moustache bien plus érotisante que celle d'un célèbre jardinier accusé d'avoir tué sa patronne. Linda, Linda, résonne sans cesse tout au long du film, pendant que la caméra de Jess Franco course des scorpions galopants sur un sol aride. En quête de la comtesse Carodi, que Linda doit rencontrer pour affaire, Linda pénètre dans une demeure plutôt guindée, découvrant avec effroi une marque de sang encore fraîche coulant sur la baie vitrée. Faisant connaissance avec la comtesse, cette dernière décide finalement de l'emmener prendre un bain de mer pour se prélasser par cette chaleur visiblement torride.
La comtesse, parente par consanguinité du comte Dracula, enivre notre Linda d'un vin rouge sang bien mystérieux, de quoi en profiter pour notre comtesse assoiffée de sang, mais pas que, d'offrir à Linda un doux et généreux apprentissage à des plaisirs lesbiens jamais encore explorés, jusqu'à la morsure de sang et la mort mystérieuse de la comtesse dans sa piscine. Le tout sur le titre si bien nommé The Message. La musique, totalement psyché et euphorisante, a un effet véritablement envoûtant et hypnotisant sur le spectateur. Composée en 1969 par Manfred Hübler et Siegfried Schwab, plusieurs extraits originaux des albums Sexedelic et Psychedelic Dance Party sont repris dans le film. Mais pendant ce temps, Omar se met en quête de retrouver sa petite amie Linda. En tombant par un heureux hasard sur la clinique du Dr Seward, il retrouve sa bien-aimée qu'on a retrouvée elle-même, évanouie et abandonnée sur la plage, et que le Dr Seward a recueillie dans sa clinique. Notre comtesse, Carody, n'est quant à elle évidemment pas passée de vampire à trépas, convaincue d'avoir transmis à Linda son addiction pour le sang. Et les appels de la comtesse « Linda, Linda » repartent de plus belle. Telle une somnambule guidée par cette voix, Linda se retrouve de nouveau la proie de notre comtesse accro à l'hémoglobine et au plaisir saphique. Retour à la clinique où Linda retrouve le Dr Seward et cherche à échapper à l'emprise de Nadine Carody. Je m'aperçois que j'ai oublié de vous préciser que la comtesse Carody s'appelle Nadine, mais n'y cherchez aucune ressemblance, même très lointaine, avec une autre Nadine, comtesse de Rothschild. Retour sur la scène de notre cabaret qui fit l'ouverture du film avec ce sublime titre de Manfred Hübler et de Siegfried Schwab qui signe la bande-son de Vampiros Lesbos. Accompagnant en musique notre comtesse Carody dans un show sensuel et mordant une fois de plus, faisant une nouvelle malheureuse victime sous les applaudissements d'un public complice du vice. Le film se termine par de multiples rebondissements et morts si tragiques que ni Linda ni le spectateur ne peuvent le croire. Tout cela n'était qu'un rêve, tente de nous rassurer le beau Omar.
Salué pour ses qualités esthétiques en harmonie avec sa musique, Vampiros Lesbos est un film injustement méconnu qui mérite d'être réhabilité par cette bande-son en espérant vous donner à vous aussi l'envie de vous enivrer.